Hadi yavrum. Ronaldo ne yapıyor? Boş kale. Ay. Olacağını sandım, Allah çarpsın. Oh, adam çekmiyor. Dakika. Ay. Çok iyi ya. Bir sıfırdı lan ya. 4-0. Ronaldo'nun intikamını alacağım. Of. Çok iyi omuz attım. Sıkıntı yok. Bok görene ne beklersin? Botando a mão no chão, jogando a chota. Gel buraya. Takımı bok etmeyeyim.
Of, çekene bayılacağım. Uganda shot. Botando a mão no chão. Uganda shot. Şimdi ya. Allah Allah. Vay piç. Gol. Adam nasıl ölmedi onu? Bu yüzden ben pes ediyorum. Mala. Ya bak abi dur. Bak. Bak. Ya şöyle dümdüz vuramıyorum ya. Pes ya Allah pes. Arkadaşlar kadroya şimdi ya.
Yemin ederim Messi daha iyi. Allah çarpsın. Baksana. Ha? Ya bak var ya. Talişka koş. Talişka. Allah sizin ananızı siksin. Ronaldo ya biz kim koşamamışsınız zaten. Var mı var lan amına kodumun hakim. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Soruşturma baş. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bir adamı tutamadın ya. Senin ananı var ya. Dur. Trabzonlu orospu ya. Mertens götünü sikeyim. Ne amını siktiğimin mesesi. Sizin var ya ben ananızı domaltayım. Lan oğlum tek şey Ronaldo'ya atacağım. Mesela diğerlerini de oluşturuyorsun. Ya Messi nasıl vururum ya ben? Atamazsın. Oha lan bir maç 15 dakika mı? Ben onu sanıyordum abi. On sıfır. Bok gibiydi. Gaziantep çok kolaydı amına.
Oğlum PES senin oyuncu ilerlemesi. Kaçtı. Ben ne orospuyum. Keşke 250'ye bunu alsaydım. İptal et. Bay bay. Daha gireceğimiz oyun normal Roblox. Karakter bu. Allah çarpsın bu benden daha iyi. Telefon bu. Yine bozdu oyunu. Telefon yanıyor amini. Roblox'ta çok oynamıyorum ya. Bay bay.